akikillisat MissDalager vlogsimut sukkaanullumikku eqqartussuak pisiaraakka ulloqaninnerit Torrak Fashion-iani tuyulu qernarpik pisiaraakka maamalunginiarnikkuwa qernartuni atisani peqarpiangilan qaqutingoorpo qernartuinnaavin peqallua untalitaaqqarpo iluarpasimma ulluinnassiutaasinnaam sunullu taman atorsinnaam pisiaraakka taava akikillisattaaniittu qalli ukutakulerakki aamma attorakki ima pilerittaalli pisiarivakka atillui usserlu aarpallaangilla striipertorissuupput imma akkuarisinnaangiivikkaanni nioqarlun silittuni imma tulluarnerpaajungilksia uha ajoringilaa isikku nuannarisoruissuua taava sassimi aam pisivunga akikillisat pisiarivakka tuyuulussan pisivunga koko Atisat pingasu pisiaringat triunno taamannaanginno akikittuarangu -60% torrallaanarat akimo ersinaappara qanumma tuita imannuisasutta tuikka nuisalaassap atoru qituttuarangua iluarpasittorissu sualummassakku kiannerani akimo ersikkami iluartorioriuissu kopajoi unapayu oh my god taavadu misqaitistiminnaannas uku arnanangisul noortuinnaaput taa una misqaitistiminnaannas so imaitta ais takinaappara eqqariakkanni sia imaittuullu Lio tata assalluis sel singissartortaqappo ta singeqqallun uani naakka imaittorluarlui taavadu symmetri ja imaittuus tää nuennaronatsimmat paasa kituttua ivaittun pakan ajoramakipparissartuuni unaissoo nuennarit qanuippa nasana sama unappayu masakkullun aloyaanna una eriniginarpaajunikuara una tullinguutsillugu taa una kiuleqaraattuaannariaram kiulersiarivaa pissangana atillueqanisikkoqarnierneritakkunissa taa aamma His&Hers Nuuk Center-imiit una pisiarivara lekin seqarlun aerningittuaraam ima atorlu iluartoriussuu qituttunguugu taavalu kiangunnarnani iluartoriussuu ullumiktistakut spessiktaakkuungallap ikittunguungaruaksia atisarsikkulaattuunginnama uantu annertoriussuu